Ini teman-teman, ayam jago saya ini terkena ngorok nih ya. Ini kalau ayam kena ngorok kayak gini nih, kayak si jago kesayangan saya nih, itu saya kasih tetaklor ya teman-teman. Jadi kalau untuk ayam ngorok saya kasih tetaklor 1 hari 1 tablet, itu rutin selama 4-5 hari langsung sembuh ya. Jadi teman-teman kalau yang nanyain ayam kalau suaranya ngorok, biasanya itu musim dingin ya, karena cuaca dingin ayam biasa kena ngorok. Saya kasih tetaklor teman-teman.